talofa ba ro sai fo manu e va vea ka ko a voi o le maka upu fo ile le morianga o le runga di ile le a fai mela proclame sini Australia ya o sai ma mai le litia a wa le ngoanga o le maka upu nga le fie fai se mangaku e foi nei fa so ai so ulangona e winga i le kuskusinga le mai lungo le media lungo social media i le kulanga foi le ua ka ngofi le au kuskala le po le la kode kusia le kuskusinga le au mai le tulanga foi le fa pe mai o le ungari o le la porkalame e fai mai Australia o le complainant por tangata ana tangi e le ngofo i Samoa e ngofo i Usila ioe o le ila wa ai mala tilo i le au maingo le reporti ma le au maingo tu singa le e pea nga i fo i le tulanga fapea mai e le kakaunga fai se morianga o re ungari lea langa nga fai mai i Australia le la porkalame ioe nga fai mai Australia le la porkalame e le kakau o nga fai se morianga o le kangaka fo i le kanki o le kangaka e ngofo i New Zealand e nofo i New Zealand e le nofo mau Samoa o le fesilia o le fesilia ma le fatupu manatu i maka upu lea o le e hakangia mai le kuskusinga lea e peye lango ele newspaper lea ia porkalame a ko inga kaka whapea e peye fia le newspaper lea i mo meo karaka e upu vale e peye fia fo ile le whalongolongo iai a upa maa sangi o la ko upu kalinga e whalongolongo i mo meo o a whango mea i mo meo ko inga sau whapea ko inga le mawhau whapea e pe fia i ngus pepa lea le wala inga o e langa mai le melea a ka ko wanga isa o la so isa o le maka o le ngiuri maka upu lea ya o mai naka ko wo ya o le memo mua le ko ke whapea mai lai whai Australia sa o ko lai whai mai Australia po kalame o le fesili o le ale nganga lai whai mai po kalame ioe o le ale nganga lai whai mai po kalame o e fia wharongo longo o ko le nganga o le kari le avaku o le nganga Samoa e whai mai Australia ai le o ye se wha moe wharongo longo i kaka Australia i kaka palalangi i kaka o isia kungu ioe e le o ye se wha moe wharongo longo i kaka nga wa fo ye le inoe kaka nga wha Samoa nga whai ya le porkalame o le whai mai Australia ma le wha moe e wha leanga i kaka Samoa whaaleanga i whai ngā malo, whaaleanga i tai o le tunu, whaaleanga mai i whamasinoka, whaaleanga mai i isi Samoa lai alala papa au, i isi atunu o le lalorangi. Eoe, la le maho whau o kou le kusiar kala lea. Lea wakali mangingo le komisina le tu mau bitanga ruengo leo, ya le atau a Samuel o whamasanga. O le ala isi mea le ko keo sue. O kogi leo. Ko ke no se kula fongo. Ese ale ko mea ko wa o ngai kula fongo fa kuskala. Ese kula fongo isala kau kala uranga de kula fongo. Langa nga umale le ya kula fongo. Eoi. Pasi umala kula fongo. Kula fongo e fia nga makua o ngai. Pasi umala kula fongo. Isala langa o kau kala. Ora kau kala nguku mol kama iku skala fako afau mai ngale na kaya vai ese mea alu ile mea nga e a ongai ai le lo wo sofa ia o bo le fesiri nga le wo ko fesiri ngia le faio le kangi fa sanga de ngari ima la por kala mai singi yo esa o nga fai mai Australia por kala me ai nga fenga ngui nga fai mai le mafau sisi nga le ai nga fai mai e fa nga ile ngana Samoa le ai se Samoa ele malama yai
e o a i se kamaikiki whako a whangau mai wa makao ngai loa kala e malama i le mawhau ma le upu vale i tai o le tunu whele mele ko ke o pui ko ke o pui le au le mawhau le au nguku pua le au nguku le mawhau pe ko ke o pui le tamari anga o le whainga malo le whamasinonga ma tai o le tunu kani le kuskala ia le au tulou lava le vasenga tu stala i tino matutua ai fasanga kongua i kusikala ia kusia merko inga fesiri fa vale lea o le fesiri o le kangaka yanga le kangi o se palangi po se ale ai o tangata nuku Samoa o le tangata nuku Samoa e leo se palangi le ala ka mafai e kali ku ai i ku inga fesiri fa vale lea ako koe ola koe fesiri ya li atau Samuel wa famsanga awa ele selu fo ile tambali ele selu fo i kangaka le wa aveange makomsina le tumbau o le makua i lawi o le tulafono mai ele leilo na fa mamna mai no tulafono ako koe ola ko fesiri ai o le kali nga ke roge bifo le ko fa pe mai nga fai mai auskadia nga fenga ngui le ai o nga ya ele lo fenga ngui na fai le porkalame fa nga ile ngana Samoa ina ia momoli mai ile le mafau i kangaka Samoa ele i fai se kulanga sa fenga ngui ele i fenga ngui mai le fai ngol porkalame nga kau ka kala mai nguku le mafau ile ngana Samoa o le upu fo ile le femilo sai mai ele si awali ile e kau ke le valea kau ke le valea ia la ko yo fe milo sai le ai lau mei la ko yo fe milo sai o le nga langa e la fo le upu i le kaimi lea nga lafo i le kaimi o lai ke fa alongo ko pupunga lo koko nga lafo le upu le kaimi lai ke loko ki nga e la fo lo le upu lea o nga wa fa vai mai o mafau i mea ia fe la fo i solo ka kai lunga o penga ka fa ilang kasi ale fa winganga ole maka upu lea o le pulele uma canon knowledge male incest e kasi alo fa Samoanga ile fa masinonga Samoa o le laumei o le laumei ele ai masesi fa winganga aka wa ku fo ila o le alme wa e fa nganga ai ya wele i laumei dale e ke fiu e ke fe alo fa i lumon fa masdonga la ko mai mata fa pe e ke fiu e ke fe alo fa i la i lumon fa masdonga ma e tau tata i fa masdonga ele ai onga o le laumei ai le ai kau ke loa umai ai le laumei o le kaiminga fa nga ai le upu ai laumei o inga e ka kai ai le fina ngalo fa masdonga ele ai e kere au maia i se anganga sao a mea e ai le laumei nga e au maia i se anganga fa valea se anganga ko i lalo se anganga loko leanga le upu le ai laumei e kere au maia i se anganga sao nga e au maia i le anganga e fa ki nga ai le skaka au ala le fe alo fai o ela le ke fia oso e ko fia filiu liu wa i maia upu loa ke rola ulu ia ki oe saula e alu fa masinonga sawi ngei se i faile mori anga leo ave o i fa masinonga se i fa makala la fa makalangan fa masinonga pele oso le rope ke wapunga mai lalo ia sa tiusi mativa ku ia imlo malongu le rope ke wapunga mai lalo ia fa masingo ku ilo malongu ku ilo sikairinga awa le ola kau fa asise ia lafo le upu o le ai laumei wa afia ai le fina ngalo les ia la ki awa mimilo kako ke lo umai ai le laumei ai o le nganga le wai le ia masesi e ngofo apea ai longo le ia masesi fa apea ai funga ia pe fa apea ai malauri ai pa malo i or sami ai ponge ai mumu ai palangi umai ko ngaya
Bo kako I loa o wha masino fo I lese e wha masinonga. O wha masino Samoa. E lama lelei I le tamali I anga o le upu. Awala pie ka aloi fo inga le wha pe o le upu lea kaunga wha o ngā. Ia lake amo whai kako ai ngā lau mei e ese mai le winga o le upu e te tau o na iai. Ngā langa e lafo le upu o ngā ua. O se upu e ke wha ki ngā I lesi tangata. Awala ke kaunga whamiro sa I sau Samoa. Susu mai Samoa. Ngā kako wola I lumon wha masinonga. E wha manino mai. Le lope ke wa sa wala kala le whaia. Eoi. Le lope ke wa punga mai alfa masingo I lunga le mela ngofoi. Ku I wha le le alo ngu oe lea. Ya la kau kala le mafau wa fe alo fa. Eoi. Pei la tu langa na. Leo ke whaia ku le mele le wa kusi mai al ngusi pepa lea. Ma fe silingi ai le modi anga leo. Ina ua wha ulu mai le tangi ni usila. Whai le tangi. Wha ulu mai le tangi se tangata o nofo ni usila. O ia foi o se tangata anu Samoa. Wha sanga I le unga li I male la por kalame I sini. Ai whai mai le newspaper. Fe silingia le melea. Pe wha kanga pele ai. Le wo karia. I le melea. Vai. Oe whai le konga ruenga sa ko wa o ngai. Eoi. Oe whai le konga ruenga so ia ko ke fia lo ia. Ko so sisi. Oe whai konga ruenga sa ko wa o ngai. Lai mele muli ai la utustala sinia ngai. E lima kai ka inga I tula fono fa utustala la tonga ruenga. O le fesili. E fesili ngia I le melea. E le I whenga ngui por kalame. Longo winga ya kangia mai o kou isi kangaka. E fia wa maasangi o kou karinga. Mone upu vale. La lau mai le ngā marangei sau o upu le mafau. Longo winga wa maasangi e ko wha longo. Le la ko ki kama whai e o so whai le melea. I le o kea mai e le atau a whamasanga. E le o kea mai e le matanga ruenga o leo. E le o kea mai lau la pisi nga. E kere ia onga I se kula fongo. E kere ia onga se kula fongo o e kuskala lea. E se ala ue mga ruenga sa ia onga ai. Fatu stala. Awari ngingia whakasia mea. Awari ngingia whakasia. Awa foi le difo le longa ngu. Ma mea la ngingi ai. Hei SS. Wai fai. Leo peke ua po o SS o le a inga complainant. Karu ai. Lo woso wha avara pa le tonon mata upu. O le tūlanga na o lofu mo fai kawa person. O le makuafia po poko ya kua inga kusikusinga whapea. O le makuafia poko o e lea. Le kua kusikusinga lea. La mea nga ele fesiri ai. Mai koe halu e kuri apu se fina ngalo. O le komesina le tu maunu tanga ruenga leo. Alo ia koe fesiri ai. Ko uia. Mo ko le kusingi mea le lei. Awa le manuia o Samoa. Matangia ai se atunu o whiarafani. Ai ko ki o kusi mea whaavale valea. E atangia ai. Le whi ai nai. Tau te wha. Tau te tomua e more wha olo a taua. O le mena. O le stato proclame nefefi. O manatu. Se yo tala noa la titi ai mata upu nei. Langa e. O kere manga o. E ka o kere fia haru e lango se mea whaavare valea. Leo ke kau ke iloa, levo ke iloa. Por kalame le ngari I leo mauta Samoa vi inga o le atua. E le I whaia I Samoa nga whai mai Australia. Auange I whaase se inga kako. E ma whai nga lau wa vale marika haka I Australia. Langa lai ngofo I Australia. Le ai. Tatou mawhau ya Pekinga. Kako mawhau ya I le ko kamkoi inga le leo. Oi, mai whea. Leanga whai mō rianga I Samoa nei. Leanga whai mō rianga. Ma nofo tau fia ai. Se ia mai ata o manga mata upu nei. Awalangi o kako maho fa whapea. Awae kau ke fesiri lo whapea. Ko e lo maisi whapea. Oi, leo le ka ngale lau lau wavale aku ingai ka o le aku. Mea ngai whao ngā i ere whai ai mor mor kuskala. Mea ngai whao ngā le i ere whai ai. Kusa lewa e sosoangi ka kala le avangoa. E la lafo mai ai. Tu ai are whaali o manatu issues. Mea le lei mo le ati nae. Mea langa le I mea le lei. Awa se Samoa matango fie.
A o le ka mawhai e langa le me e pe o lewa e sosoange ku lei le Kate. E ka kala le Kate inga ia mawhai e o e ka ngaka ia ngofo i fafo. Nga whai mai le ngā mare ngei Samoa ngei. Ioi, e le whetaui, e le pāleni. Anga whaapea e whai porkalame whenga ngui. Lelei, whai whenga ngui lako porkalame. A pālau wawale whenga ngui. Ngai lola ia lea. Oi le o lai whai ai o i Australia. Ai ole mea le o le whaasa moa mai o porkalame. Au mai o le ngā male ngei o ka se le maho whaure ai. E makua i e le mea lea. Kau anga whai makongi, kongi ai le tulafono. Kau nga whai ma exercise ai le marosi anga le tulafono. Ina ia ku wai. Ka fio lai pe anga pe ma whai nga ma mulu aku. Ioi. Lele lai vinga mai le si lo ia le whaau ua lele si fia lo ia lele. Kano whai. Alu mua e wha mautu se me te lofo ai. Whakua e vinga mai la ia. Wha mautu ia lelei ma mautu. Ioi. Ia matatalo i le atua ia mawalo malos. I le tino ma fau ma le anganga. Talo foi le mo o tau le au tusitala. Tu lo lava le vasenga o tusitala o sio tatou atunu. Ele fatonu, ele fatonu ele nei fatau va le to fa tusitala. Tu lo o tau le au sinia i le ngaruenga fa tusitala. Ai, o ke o foi le au raikia. Ile leo atu e fesili ia te o tau na mua i malai. O tau wa loa la tau tau tua i le ngaruenga fa tusitala. Alanga yei foi le skaka makua. E makua e fa vale valea. O e va ai i la tau e tatau ona fesili ai. Ina ia taofi le fa olo ataua. Taofi le tau fa se sei fina ngalo le atunu. A ia tu mau le lango mo se sa wale mu. Si o tatou atunu usita ma ia tunu ulava. A e va ai atu tustusinga. E pe ia tangi ai. Le tau mawhai. E fa atupu ma senga le va mauso. Fa atupu feitangai. Fa atupu le tūlanga. O le fe ese ai. Ioi, fa atupu le fetustusilima. I le whainga malo. O le tūlanga nā. O le tūlanga nā o fia tala noa i lawa nea fiafi. O te nofo, te leo sa o loto lo ma whawhapea. Kua i sosoangi a le kuskusinga lea. E support mai e ka ngaka o lo fiafia la lafo mai le ma whawhau. E oe, e lea. Ka ko woa e fesiri luma whamasonga. E au mai le tani. Tana noa pupuna nea fiafi. Manuia tele le wha le weekend so tato tunu. Tato whenua i fwoi tai au pe au lia. Ai mone le taimi, wha soi fwoi